أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizakallah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat, a'azzakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang serta kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat hadir ke rumahnya yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita senantiasa memohon, senantiasa meminta, senantiasa bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala agar setiap amal ibadah yang kita laksanakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru sahaja kita kerjakan, ianya diterima dan mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang al-asbab al-mu'inah an at-takhallus min wiswas au ighwa'ish syayatin. Sebab-sebab yang dapat menolong serta membantu kita dengan izin Allah agar terhindar, agar kita selamat daripada was-was dan juga hasutan syaitan. Adapun perkara-perkara yang dapat membantu seorang hamba tadi agar terselamat daripada gangguan iblis dan juga syaitan, di antaranya sudah kita sebutkan. Yang pertama, al-imanu billah, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, al-ikhlas lillahi azza wa jalla, yaitu senantiasa ikhlas terhadap apa yang kita lakukan itu, kita semata-mata mengikhlaskan amal ibadah kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, agar kita selamat daripada gangguan iblis dan juga syaitan serta hasutannya, al-mutaba'ah lirrasul sallallahu alaihi wasallam, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikut ucapan ataupun perintah Rasulullah, menjauhi larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang keempat, al-ihsan fil ibadah wa khassatan as-salah. Hendaklah kita senantiasa memiliki sifat ihsan ketika kita beribadah. Apapun ibadah yang kita lakukan, maka hendaklah diasaskan dengan ihsan. Ihsan, saya ulang, maksudnya adalah kita menyembah Allah, kita beribadah kepada Allah seolah-olah pada saat kita beribadah itu kita dapat melihat Allah. Tetapi memang pasti, khususnya di dunia ini mustahil makhluk dapat melihat Allah. Tetapi satu kepastian dan keyakinan kita adalah Allah melihat dan juga menyaksikan perbuatan kita. Ketika kita salat, ketika kita beribadah apapun, ketika kita bersedekah, ketika kita berzikir, ketika kita membaca Al-Quran. Jadi ihsan ini satu di antara asas utama ataupun senjata agar kita tidak riya di dalam beribadah. Karena kita rasa Allah betul-betul memperhatikan kita pada saat kita beribadah.
Jadi pada saat kita beribadah tu, kita tidak ada show off, tak ada rasa nak tunjukkan kepada siapa-siapa. Sebab kita tahu Allah sangat-sangat dekat, wa qaribu aqrab min hablil warid. Bahkan dekatnya Allah ini kepada makhluk lebih dekat daripada urat nadi yang ada di leher kita ni. Jadi ihsan, setiap kita beribadah kepada Allah haruslah asasnya dengan ihsan, khususnya di waktu kita melaksanakan salat. Jadi pada waktu salat ini penting sekali ya, bab ihsan. Pada waktu salat kita bermunajat kepada Allah seolah-olah kita dapat melihat Allah. Dan kalau memang kita tidak dapat melihat Allah, fa innahu yarak. Sesungguhnya Allah melihat kita dan memperhatikan kita. Kemudian yang kelima, agar kita selamat daripada hasutan dan juga gangguan iblis dan juga syaitan, al-luju ilallah, itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya ketika kita mendapat gangguan ataupun hasutan ataupun wiswas daripada iblis serta syaitan, maka perkara yang paling pertama sekali kita mengadu adalah kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada makhluk, bukan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita praktiskan ketika mana kita membaca firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, dan hanya sahaja kepadamu ya Allah kami meminta pertolongan. Dan pesan Rasulullah, idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Apabila anda meminta, minta sahaja kepada Allah, bukan kepada makhluk. Apabila nak minta tolong, kata Rasulullah, maka minta tolong sahaja kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kembali kepada Allah di sini, Rasulullah ajarkan di antara amalan yang perlu kita lakukan agar kita dapat pertolongan daripada Allah, yaitu berdoa, kemudian salat, dan termasuklah juga ikhlas. Ini berdasarkan hadis yang disampaikan oleh Rasulullah, innama yansurullahu hadhil ummah bidha'ifiha bi du'aihim wa salatihim wa ikhlasihim. Allah hanya akan memberikan pertolongan kepada hamba-hamba dan umat-umatku yang lemah, kata Rasulullah, dengan 3 cara. Yang pertama, melalui doa mereka. Banyakkan berdoa. Hari ini kita jangan bicara pertolongan ini kita langsung ingat hanya materi sahaja, dunia sahaja. Demi Allah, tuan-tuan rahmati Allah, alangkah sedihnya, alangkah lemahnya kita. Al-Quran yang tersusun di atas rak rumah kita, tapi tak mampu kita nak ambil dan buka helaian Al-Quran tu. Perlu minta pertolongan daripada Allah. Alangkah teruknya kita, Al-Quran kalamullahil muqaddas ada di hadapan kita, tapi tak mampu kita nak ambil. Berat betul rasa lidah, tangan nak buka ayat Al-Quran ni. Mesti ada something. Satu di antara perkara yang menghalangi kita, sebab kita ni mungkin ya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita sombong. Kita tak mengadu, kita tak minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa kepada Allah, ya Allah, bantu hamba ya Allah, agar hamba senantiasa ingat kepadamu ya Allah, agar hamba senantiasa mengamalkan kalammu ya Allah, mengamalkan Al-Quranul Karim ya Allah. Bukan hanya Al-Quran ini setakat sebagai hiasan di atas rak ataupun almariku ya Allah, tetapi ianya adalah sebagai petunjuk, sebagai hidayah, sebagai asas keselamatan bagi dunia dan juga akhiratku ya Allah. Jadi meminta pertolongan kepada Allah khususnya dalam bab akhirat, tuan-tuan. Minta tolong, ya Allah, kenapa ni hati saya ni susah betul nak memaafkan orang lain. Ya Allah, kenapa hati saya ni susah betul nak menjadi ikhlas. Kenapa hati saya ni sangat-sangat suka membenci kepada sesama manusia ya Allah. Kenapa hati saya ni selalu berburuk sangka ya Allah. Ini satu penyakit. Allah sahaja yang dapat menghapuskan penyakit ini, tapi berdoa tak kita kepada Allah? Mengadu tak kita kepada Allah? Kembali tak kita kepada Allah untuk agar kita terhindar daripada semua penyakit-penyakit, khususnya hati ini, penyakit ataupun maksiat hati ini? Saya katakan demi Allah, tuan-tuan yang dirahmati Allah,
iman dan takwa yang selama hari ini kita laungkan, yang selama hari ini kita nakkan. Takwa dan iman tu ianya berada di mana? Di hati. Tidak akan mungkin iman serta takwa akan bersarang, akan berada di hati kalau hati kita ini penuh dengan maksiat, penuh dengan sifat-sifat yang tercela, sombong, angkuh, tidak bersyukur kepada Allah dan lain sebagainya. Nih, dengan izin Allah, hanya beberapa hari sahaja lagi kita akan kedatangan tamu yang sangat mulia, yaitu merupakan syahr Ramadan, bulan Ramadan, yang mana Rasulullah mengatakan idza jaa syahr Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulliqat abwabun nar wa sufidat asyayatin atau kama qala. Apabila masuk saja hilal bulan Ramadan, maka pada saat itu Allah akan buka seluas-luasnya pintu syurga. Allah akan tutup serapat-rapatnya pintu neraka, dan Allah akan belenggu serta Allah akan ikat para syaitan. Jadi kalimat diikat syaitan ini, kata Abul Abbas Al-Qurtubi, ada beberapa maksudnya. Yang pertama, syaitan ini diikat, dibelenggu oleh Allah pada hari ataupun pada bulan Ramadan bagi sesiapa yang betul-betul mengerjakan puasa dengan ilmu dan adab-adabnya. Maknanya sesiapa yang berpuasa memenuhi syarat-syarat, rukun-rukun dan adab-adab puasa itu, maka puasa orang yang seperti ini yang tak dapat diganggu oleh syaitan. Adapun yang kedua, maksud dibelenggu syaitan tersebut secara hakiki, memang diikat syaitan tu. Ini majoriti ulama berpendapat bahawa diikatnya syaitan pada bulan Ramadan adalah diikat secara hakiki. Jadi kalau memang syaitan dan iblis diikat khususnya pada bulan Ramadan, mungkin muncul pertanyaan, kenapa masih lagi ramai di luar sana pada saat bulan Ramadan yang tidak mahu melaksanakan perintah Allah, tak mahu berpuasa, bahkan melakukan maksiat pada bulan Ramadan tersebut. Tapi katanya syaitan sudah diikat, tapi katanya syaitan sudah dibelenggu. Baik, kalau kita mengambil pendapat yang mengatakan hakikatnya syaitan sudah diikat, tetapi pada dasarnya kita perlu ingat, musuh kita yang menyebabkan manusia dan juga hamba Allah ini sesat dan juga menyimpang daripada jalan benar bukan hanya syaitan dan iblis. Rasanya pernah dulu kita sampaikan, kata Imam Ghazali dan Imam Al-Ajluni mengatakan bahawa musuh yang paling nyata, yang paling sukar untuk dikalahkan oleh hamba ini ada 4 rupanya, tuan-tuan. Yang pertama, syaitan. Syaitan terbahagi kepada 2. Ada syaitan daripada bangsa jin dan ada juga syaitan daripada bangsa manusia. Kalau kita katakan tadi hadisnya syaitan dibelenggu pada bulan Ramadan yang daripada bangsa jin, yang bangsa manusia tidak dibelenggu. Sebab syaitan ada 2, daripada bangsa jin dan juga bangsa manusia. Ini dalam surah An-Nas Allah mengatakan minal jinnati wan nas. Yang kedua, musuh manusia ad-dunya. Makna musuh di sini, dunia ini boleh menyesatkan kita. Dunia ini boleh menyebabkan kita lupa diri. Dunia juga boleh menyebabkan kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, musuh manusia yang perlu kita berjaga, yang perlu kita menghadap ataupun melawan musuh tadi, yaitu hawa, syahwat, secara zahir ataupun batin. Betul Rasulullah mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bih atau kama qala. Tidak sempurna imanmu, kata Rasulullah, sehingga hendaklah engkau menjadikan syahwat dan hawamu tunduk terhadap risalahku, kata Rasulullah, terhadap sunnahku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, an-nafsu, yaitu ruh dan jiwa. Ini merupakan a'da'in nas, musuh manusia. Jiwa manusia ini terbahagi kepada 3. Ada 3 jenisnya. Ada ruh yang lawamah, ada ruh yang mutmainnah, ada pula ruh al-ammaratu bisu'. Al-ammaratu bisu' ini yang paling berbahaya sekali. Dan nafsu manusia ini ada namanya an-nafsu al-ghadabiyah, ruh yang keinginan kita tu ego, marah, emosional. Ini ruh yang sifatnya emosional.
Ada namanya ar-ruh al-bahaimiyah, yaitu an-nafsu al-bahaimiyah. Ruh ataupun jiwa manusia seperti binatang. Sifat tamaknya, keinginannya terhadap dunia sama seperti binatang, khususnya binatang ternak. Tak peduli hak orang tak hak orang, janji dapat, perut saya kenyang, subhanallah, janji saya puas. Ini nafsu manusia ada seperti binatang ternak. Dan ada pula an-nafsu al-syaitaniyah, ruh jiwa manusia ini seperti syaitan. Ya Allah, jadi ini yang perlu kita jaga, ini yang perlu kita obati. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebelum kita masuk kepada bulan yang paling mulia, yang kita nakkan natijah daripada bulan tersebut adalah amalan kita agar menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah. Ingat 4 nih, musuh nih tadi. Maknanya 4 ini boleh jadi salah satunya atau keseluruhannya menyesatkan kita dan menjadikan kita jauh kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa tadi musuh manusia? Yang 4 tuh, yang pertama iblis dan juga syaitan. Yang kedua adalah dunia. Dunia termasuk juga harta, anak, istri, suami, keluarga, jiran. Bahkan Nabi mengatakan fitnatu ar-rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi. Seorang itu fitnahnya, ujiannya terdapat kepada keluarganya, kepada anaknya, hartanya dan juga jirannya. Tukaffiruhu as-salati was-sadaqah was-siyam wal amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Jadi kadang-kadang kita ni fail, kadang-kadang kita gagal, kadang-kadang kita kalah dengan musuh kita ni, dengan fitnah ni tadi. Kadang kita kalah dengan anak kita, kadang-kadang kita kalah dengan dunia kita. Jadi kalau kita nak Allah hapuskan kesalahan kita disebabkan fitnah dunia ni tadi, maka banyakkan salat kata Rasulullah, banyakkan sedekah, banyakkan berpuasa, serta banyakkan menyampaikan dan memberi nasihat, amar ma'ruf serta nahi mungkar. Ini yang kelima. Yang kelima, agar kita selamat daripada gangguan iblis dan syaitan, kembali kepada Allah, memohon hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keenam, taqwallahi azza wa jalla, yaitu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak selamat daripada gangguan iblis, daripada gangguan syaitan, daripada hasutan iblis, maka hendaklah kita berusaha menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa pernah kita jelaskan banyak sekali mafhum dan penjelasannya di sisi ulama dan juga as-salafus salih serta para sahabat. Di antaranya kalimat takwa ini maksudnya, kata Abdullah bin Abbas, alla tara nafsaka khairan minal akhar. Jangan sekali-kali anda pernah menilai, melihat diri anda, diri kita lebih baik daripada orang lain. Apabila kita di dunia ini pernah merasa, atau satu masa kita pernah merasa bahwa kita lebih baik, better than other, maknanya kita lebih baik daripada orang lain, so ini belum lagi dikatakan orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan makna takwa ini juga kata Ali bin Abi Thalib, al-khauf min al-jalil wal amalu bit tanzil wal isti'dad li yaumir rahim wal ridha bil qalil. Hadha huwa makna at-taqwa 'inda Ali bin Abi Thalib. Takwa maksudnya adalah kita hendaklah senantiasa takut kepada Allah, risau kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut seperti yang kita jelaskan dulu, takut kalau amal ibadah kita tak diterima oleh Allah. Takut kalau kita hidup di dunia ini tidak diberikan taufik dan ilham serta petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada rasa takut tak? Ada. Maka ini merupakan ciri-ciri orang bertakwa. Dan yang kedua, al-amalu bitanzil, mengamalkan Al-Quran. Jadi orang yang bertakwa adalah orang yang senantiasa mengamalkan Al-Quran. Pun sudah saya jelaskan dulu, mengamalkan Al-Quran di sini maksudnya adalah kita membaca Al-Quran secara lafziyah, tilawah lafziyah, dan juga membaca Al-Quran daripada segi hukmiyah atau tilawah hukmiyah. Maknanya kita belum lagi dikatakan full orang yang mengamalkan Al-Quran kalau hanya selama hari ini kita membaca Al-Quran secara lafaz sahaja. Dan apa yang kita baca selama hari ini sama sekali kita tidak fahami. Ini boleh jadi kita tergolong orang-orang yang membatalkan janji. Sama seperti orang-orang Bani Israel, orang-orang Yahudi.
yang mengaku berjanji kepada Allah untuk beramal dan beriman kepada Taurat, tetapi dalam masa yang sama mereka ingkar terhadap janji mereka. Jangan sampai kita seperti mereka. Na'udzubillah min dzalik. Kita katakan kita beriman kepada Allah, kita katakan kita beriman kepada Al-Quranul Karim, tapi Al-Quran yang kita baca sama sekali tidak kita amalkan. Bahkan perbuatan kita bertentangan terhadap apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quranul Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Saya beriman kepada Al-Quran. Saya baca Al-Quran setiap hari, siang dan malam, khususnya ayat-ayat lazimah nih. Tapi tak sesuai dengan apa yang dibaca dengan perbuatan. Padahal Allah mengatakan dalam ayat itu, kamu tahu tak Muhammad siapa yang pendusta agama ini, penipu dalam agama? Yang pertama, orang-orang yang menyia-nyiakan hak anak yatim, menzalimi hak anak yatim. Yang kedua, mereka yang menyia-nyiakan dan tidak mahu memberi makan serta menolong orang-orang miskin. Anda mampu, kita nampak saudara kita tidak mampu, sangat-sangat memerlukan, tapi kita buat tak tahu sahaja. Adakah kita tergolong orang yang mengamalkan surah Al-Ma'un? Termasuk juga Allah mengatakan, alladzina hum an salatihim sahun. Siapa? Fawailul lil musallin. Binasa, celaka. Maknanya boleh binasa, kecelakaan akan berlaku bagi orang yang salat. Kalau orang yang salat saja boleh mendapatkan kecelakaan, tuan-tuan, wala'iyadzubillah, yang tak salat lagi lah. Siapa yang mendapat kecelakaan ketika dia salat? Pada waktu dia salat tadi mereka sahun. Sahun ini maksudnya lalai dan lupa. Lupa ini disebabkan apa? Di dalam kitab Marakil Abudiyah, ilmu tasawuf menjelaskan bahwa 4 cabang, 4 asas utama yang perlu hadir, yang perlu wujud dalam salat, yaitu hudur al-qalbi wa hudur al-aqli. Hati kita khusyuk tapi akal tak khusyuk, maka kita digolongkan orang yang alladzina hum an salatihim sahun. Akalnya, fikirannya tidak khusyuk, tidak mentadabburkan, menghayati, memahami apa isi kandungan bacaan salat yang dia baca, perbuatan dan amalan salat yang dia lakukan, keadaan ketika dia salat itu tadi dia tidak hayati. Maka orang seperti ini salatnya, kata Al-Imam Al-Ghazali dan Al-Imam An-Nawawi, adalah orang yang salat musallin sahid, salat tetapi lalai dan lupa. Kalau kita salat hati kita tidak hadir, salatuhu lahin. Orang salat itu dikatakan orang yang bermain-main dalam salat. Sebab itu dalam salat ini perlu 4 perkara dalam ilmu atau perspektif tasawuf. Ingat betul-betul nih. Yang pertama tadi apa? Hudur al-qalbi. Yang kedua, syuhudul akli. Yang ketiga, khudu'an nafsi. Jiwa, ruh yang tunduk kepada Allah. Dan yang keempat, sukunul arkan, yaitu tubuh, badan dan zahir kita ni tenang dan tidak melakukan gerakan-gerakan yang tidak diperlukan di dalam salat. Saya ulang lagi, terutamanya dalam waktu Anda sujud tu, jaga betul-betul sujud. Jangan sampai kita salat tiba-tiba ketika Allah buka lembaran ataupun sahifah amalan kita pada hari kiamat, tak ada langsung salat kita. Saya solat 60 tahun saya hidup, saya solat selepas saya balik itu, ya Allah. Tapi kenapa saya tak solat? Setiap kali Anda solat, Anda melakukan perkara yang membatalkan solat. Salah satunya pada waktu sujud, pada saat Anda sudah tumaknina, 7 anggota tulang Anda yang sudah tumaknina, dahi, kedua tapak tangan, kedua lutut dan juga kedua ujung jari kaki Anda. Pada saat sujud itu Anda angkat satu di antara anggota 7 tulang ini tanpa ada sebab dan uzur, maka batal solatnya. Sebab itu jaga pada waktu sujud itu, jangan suka-suka angkat kaki sembarangan. Angkat anggota badan, khususnya yang anggota 7 tulang ni. Ni kita perlu dan penting sekali memahami setiap syarat-syarat sah, rukun-rukun salat tersebut. Jadi takwa kepada Allah ini tadi adalah senantiasa takut kepada Allah, mengamalkan Al-Quranul Karim. Al-Quran, bahwa Ramadan syahrul ladzi unzila fihi Al-Quran, bahwa syahr Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran, bulan yang dimana Allah turunkan Al-Quranul Karim.
Jadi syahrul Al-Quran adalah bulan Ramadan. Sya'ban ni syahrul Qurra, bulan untuk persiapan kita memperbanyak bacaan Al-Quranul Karim. Untuk membanyak baca Al-Quranul Karim. Dan Al-Quran ini, wahai tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, adalah pengubat, penawar. Sebab hati kita ni sama seperti besi, kata Rasulullah. Kalau besi anda biarkan lama terbiar, apa yang berlaku? Maka dia akan berkarat. Macam itulah juga hati. Innal qulub tasda kama yasda'u al-hadid. Fama jala'uha ya Rasulullah. Sesungguhnya hati manusia ini berkarat seperti besi yang juga boleh berkarat. Bagaimana cara nak bersihkan karat hati ya Rasulullah? Dua caranya. Yang pertama, tilawatul Quran, membaca Al-Quranul Karim. Membaca, saya ulang, bukan hanya setakat bacaan secara lafaz syafahi sahaja, tapi ketika kita baca, kita paham, kita amalkan hukum hakamnya. Saya ulang lagi, ada 6.666 ayat di dalam Al-Quran, 114 surah. 1000 daripada 6.666 ayat berkenaan dengan perintah Allah. 1000 ayat berkenaan dengan an-nahyu, larangan Allah. 1000 ayat berkenaan dengan al-wa'id, ancaman yang Allah berikan kepada mereka yang derhaka. 1000 ayat berkenaan dengan al-wa'du, berita gembira, berita baik yang Allah janjikan bagi mereka yang taat kepada Allah. 1000 ayat berkenaan dengan al-qisas wal akhbar, kisah-kisah yang telah lalu, yang telah lepas, dan juga berita-berita yang kita tak tahu, yang tak nampak, tapi Allah beritahu. Seperti berita tentang hari kiamat, hari dibangkitkan daripada alam kubur, alam barzakh, di semua alam ghaib Allah ceritakan dalam Al-Quran. 1000 ayat berkenaan dengan al-mau'izah wal hikam, nasihat, pengajaran. 6000 sudah kita amalkan. Coba tanya diri kita, 1000 ayat perintah Allah, mana perintah Allah 1000 ayat itu? Kita pun tak tahu yang mana satu. 30 juzuk Al-Quran, 114 surah, 6.666 ayat. Mana ni perintah Allah? Jadi layakkah? Saya mohon maaf tuan-tuan, saya mohon maaf, bukan nak merendahkan, bukan saya nak mengecilkan, ini terutama untuk diri saya. Layakkah kita dikatakan orang yang berpegang dan mengamalkan Al-Quran? Layakkah kita disebut orang yang mengikut apa yang diajarkan oleh Rasulullah? Taraktu fikum amraini ma intamassaktum bihima lan tadillu abada. Ku tinggalkan dua perkara kepada kalian wahai umatku. Kalau berpegang kepada dua ini takkan sesat selama-lamanya. Al-Quranul Karim was sunnati. Berpegang kepada Al-Quran kata Rasulullah, dan juga sunnahku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang ketiga kata Ali bin Abi Thalib, al-isti'dad li yaumir rahil. Senantiasa mempersiapkan diri untuk menghadapi hari akhirat, menghadapi hari kematian. Kita hidup di dunia ini mengaku orang bertakwa, tapi jarang sekali kita mengingat mati. Jarang sekali kita mempersiapkan amal ibadah dan bekalan kita untuk hari kematian kita. Itu pun kalau ingat mati pada saat kita mendengar ada orang yang meninggal dunia, jiran atau kawan kita, barulah ingat mati. Ingat mati, kesiankan orang mati itu saja, tak kesiankan diri sendiri, yang mana diri ini pasti akan sama berlaku seperti mana jenazah ataupun kawan dia yang sudah dulu meninggalkan dia. Al-isti'dad liyaumir rahil, persiapkan bekal sebanyak mungkin. Wa tazawwadu fa inna khairaz zad at-taqwa. Berbekallah kamu, dan sebaik-baik bekal itu adalah at-taqwa. Di dalam kitab Rihlat ila Dar al-Akhirah yang disusun oleh Said Mubarak mengatakan bahawa bekalan yang paling afdal ya, selain takwa yang perlu dilakukan oleh manusia, yang pertama adalah az-zuhdu wal wara. Zuhud terhadap dunia. Izhad fid dunya yuhibbukallah, wazhad fina 'indan nas yuhibbukan nas, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Zuhud tarku ma la tanfa' akhiratuka. Anda mampu meninggalkan sesuatu perkara dunia yang sama sekali tidak memberi manfaat bagi akhirat kita. Ini dikatakan orang yang zuhud. Apa
kelebihan dan balasan bagi orang yang zuhud dengan izin Allah, khuffa anhu al-hisab atau kama qalahu Sufyan ats-Tsauri, Allah akan ringankan hisab dia pada hari kiamat kelak. Kemudian yang kedua, perbanyakkan amalan-amalan soleh. Apapun itu, sama ada amalan soleh yang nampak ataupun yang tak nampak, zahir ataupun batin. Setiap perkara yang Anda lakukan dan perkara itu Anda serahkan, Anda persembahkan hanya kepada Allah, dan perkara yang kita lakukan tadi itu adalah perkara yang Allah suka dan Allah ridha, maka itu adalah kategori ibadah. Yang ketiga, al-ikhlas. Jadilah manusia yang senantiasa ikhlas terhadap apa yang ia lakukan. Jadi ini takwa. Kemudian Abdullah ibnu Mas'ud mengatakan makna takwa. Takwa tadi adalah senjata atau perisai bagi kita untuk dapat melawan dan menghalangi gangguan iblis dan juga syaitan. Kata Abdullah ibnu Mas'ud ketika mentakwilkan firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Makna kalimat haqqa tuqatih, takwa, yaitu bertakwalah kamu wahai orang-orang beriman, kata Allah, dengan sebenar-benar takwa. Jadi maksud orang yang benar-benar bertakwa tu, kata Abdullah ibn Mas'ud, an yuta'a fala yu'sa, wa an yushkar fala yukfar, wa an yuzkar fala yunsa. Orang yang benar-benar bertakwa, kata Abdullah ibn Mas'ud, adalah mereka senantiasa taat kepada Allah, tak ada langsung mempertikai apa saja perintah Allah dan juga larangan Allah. Allah perintahkan ini, buat. Allah larang ini, dia jauhi, tanpa ada sedikit pun mempertikaikan. Nih. Yang kedua, yushkar fala yukfar. Orang yang bertakwa adalah mereka yang senantiasa bersyukur kepada Allah. Syukur, saya ulang lagi, ianya memiliki rukun, tuan-tuan. Bukan hanya setakat rukun tu ataupun syukur itu Anda mengucap alhamdulillah sahaja. Jadi syukur ini, kata Syaqiq Ibrahim, saya nakalkan daripada kitab Al-Jami' li Ahkamil Quran atau ma yusamma bi Tafsir Al-Qurtubi, bahwa syukur ini di antara rukunnya adalah hati kita, perasaan dan jiwa kita pada saat menerima nikmat Allah tu, kita hendaklah mengiktiraf, mengakui bahawa nikmat itu adalah Engkau yang beri, ya Allah. Hari ini tuan-tuan sampai ke rumah Allah ni karena diri tuan-tuan atau karena pertolongan Allah? Kalau kita merasa karena diri saya, maknanya kita telah tinggalkan satu rukun syukur. Kita belum lagi bersyukur kepada Allah. Karena kerja saya, karena usaha saya, karena pintar dan pandai saya dapat jawatan dan pekerjaan ini, bermakna kita belum lagi dikatakan orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah. Jadi rukun syukur tu al-i'tiraf. Kita hendaklah mengakui bahawa nikmat yang kita dapat tu datangnya daripada Allah. Kemudian kita buktikan melalui lidah dan perbuatan kita. Dan syukur juga rukunnya adalah alla tastakhdam hadhihi an-ni'mah. Tidak sekali-kali kita menggunakan setiap nikmat yang Allah berikan tadi untuk melakukan perbuatan maksiat kepadanya. Termasuk perbuatan maksiat ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, adalah perbuatan ghaflah, lalai, yang tidak memberi manfaat serta keuntungan hari akhirat. Nikmat apa? Nikmat sehat, nikmat lapang, nikmat kuat, nikmat muda, nikmat waktu. Bahkan Nabi mengatakan nikmatani maghbun 'inda katsirin minan nas. Dua nikmat yang banyak diabaikan manusia yang selalu kita ulang nih. Yang pertama as-sihat, nikmat sehat. Yang kedua al-faragh, nikmat waktu lapang. Dua ni paling banyak sekali manusia tak perasan, tiba-tiba dah masuk ke dalam kubur, menyesal, ya Allah, mengapa pada waktu sehat tu saya tak pergi ke masjid, tak pergi mendengar majlis ilmu, ya Allah. Padahal kaki saya sehat, padahal waktu saya banyak, ya Allah, tapi saya selalu menyibukkan diri saya dengan dunia, ya Allah, yang tidak pernah habis-habisnya. Selalu kita beri alasan, dah masuk ke liang lahat. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Dah masuk dalam kubur, barulah terkejut, barulah sedar yang dia kumpulkan, yang dia tamakkan selama hari di dunia, semua dia tinggalkan dan tak ada langsung pun ikut bersamanya ke dalam kubur tersebut. Jadi ini takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an yuzkar fala yunsa.
Kata Abdullah bin Mas'ud juga, orang yang bertakwa adalah mereka senantiasa berzikir, senantiasa ingat kepada Allah, dan dia tidak lalai, tidak lupa kepada Allah. Maknanya ingat kepada Allah, apa-apa saja perkara yang mengingatkan kita kepada Allah. Ketika kita ingat mati, ingat kepada Allah. Ketika kita ingat akhirat, kita ingat kepada Allah. Ini maksud zikir tu. Tak semestinya kita baca la ilaha illallah sahaja. Tak semestinya kita baca alhamdulillah subhanallah sahaja. Walaupun afdalul zikri la ilaha illallah, sebaik-baik zikir itu adalah la ilaha illallah, tetapi apa sahaja wasilah perkara yang dapat mengingatkan diri kita kepada Allah, maka itu dikategorikan orang yang berzikir kepada Allah. Bahkan Nabi mengatakan, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa khairul lakum min infaqiz zahabi wal fiddah wa khairul lakum min an talqaw a'da'akum fatadribuna a'naqahum wa yadribuna a'naqakum. Bala ya Rasulullah, nak kuberitahu kepada kamu satu amalan, kata Rasulullah. Kalau kamu lakukan amalan ini sangat-sangat suci di sisi Allah. Bahkan amalan ini lebih baik daripada engkau menafkahkan, membelanjakan emas dan perakmu di jalan Allah. Bahkan termasuk juga amal ini lebih baik daripada engkau jihad, sama ada mati syahid ataupun engkau membunuh orang-orang kafir musuh Allah. Ya, apakah amal itu Rasulullah? Zikrullah, berzikir kepada Allah. Dan zikir ini tuan-tuan, ia merupakan satu ibadah yang menentukan diri kita ni, nilai kita di hadapan Allah ni bergantung kepada zikir kita. Nilai apa? Yang saya maksud nilai di sini, kita ni hamba yang hidup atau tidak di sisi Allah. Rupanya kehidupan manusia ini bukanlah diukur daripada ruhnya, tetapi daripada zikirnya. Ini berdasarkan hadis Rasulullah, mathalul ladzi yadhkurullah wal ladzi la yadhkurullah kamathalil hayyi wal mayyit. Perumpamaan orang yang berzikir kepada Allah dengan orang yang tidak berzikir kepada Allah sama seperti orang yang hidup dan yang mati. Hidup, kalau dia tak berzikir kepada Allah, ini samalah seperti orang mati ataupun jenazah. Kemudian yang ketujuh, amalan yang perlu kita lakukan untuk terhindar daripada gangguan dan hasutan iblis serta syaitan, al-isti'adzah billahi minasyaitan, yaitu berlindung kepada Allah, membaca ta'awuz, membaca a'udzubillahi minasyaitanir rajim, daripada gangguan ataupun hasutan serta waswas iblis dan juga syaitan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna ibadi laisa laka 'alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Sesungguhnya di antara hamba-hambaku, kata Allah, ada yang kamu tidak mampu untuk menguasainya. Di antaranya adalah orang-orang yang senantiasa ikhlas. Ingat tuan-tuan, dalam surah Al-A'raf sudah pernah kita ulang ayat ini. Satu poin utama, sebab utama ataupun keinginan yang paling mustahak yang dinakkan oleh iblis, kehancuran bagi anak Adam ni apa dia? Tidak bersyukur kepada Allah. Maknanya, kadang-kadang ada orang yang solat, ada orang yang berpuasa, tapi dia dikategorikan orang yang belum lagi bersyukur kepada Allah. Ini jatuh dalam perangkap iblis. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Akhir ayat ini iblis mengatakan, wala tajidu aktsarahum syakirin. Aku bersumpah demi zat dan kuasamu ya Allah, bahwa akan kusesatkan anak Adam ini daripada hadapan mereka, daripada belakang, kanan dan juga kiri mereka. Ini dulu saya rasa pernah saya takwilkan menurut ulama, khususnya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Sehingga apabila mereka tidak dapat menyelamatkan diri mereka daripada gangguanku hadapan, belakang, kanan dan kiri ini, maka sukar pada saat itu ya Allah, ketika mereka engkau bangkitkan daripada alam kubur, mereka adalah orang-orang yang bersyukur kepadamu wahai Allah. Jadi pada ayat ini iblis mengatakan 4 arah, padahal arah itu ada 6. Betul ya tuan-tuan? Depan, belakang, kanan, kiri, atas dan bawah. Dia tak sebut atas dan dia tidak sebut bawah.
Jadi salah satu hikmahnya, dia tidak akan mungkin dapat menghasut manusia daripada atas, bahagian atas, karena dari atas inilah nuzul rahmatillah, turunnya rahmat Allah. Tak ada satu pun makhluk di alam semesta ini yang mampu menghalangi rahmat Allah. Dari bawah, kenapa dia tak sebut daripada bawah, min tahta? Karena dia ingat bahwa ketika dia diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada Adam, dia tak nak sujud kepada Adam. Sebab tu dia rasa sedih, sebab tu dia rasa menyesal dan sangat-sangat sakit hati pada saat melihat hamba-hamba Allah ini sujud, karena dia teringat Allah halau dan campakkan dia daripada syurga serta rahmat Allah. Disebabkan apa? Disebabkan dia tidak nak sujud kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi membaca auzubillah minasyaitanir rajim ini, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ianya ada beberapa tempat. Maknanya ada beberapa tempat yang kita sangat-sangat dianjurkan, sangat-sangat disyariatkan untuk membaca a'udzubillahi atau al-isti'adzah billah. Yang pertama adalah ketika kita merasa dihasut, diganggu oleh syaitan pada saat mengerjakan solat. Bermula daripada takbir, dan takbir tadi disitulah tempat niat kita. Payah betul ni Allahu Akbar, kosong ni, payah betul lah masukkan niat ni bersamaan dengan takbir. Ini bukan semudah yang kita fikirkan, ya tuan-tuan dirahmati Allah. Niat rukun ni dalam salat. Takbiratul ihram rukun ini tuan-tuan di dalam salat. Rukun yang tidak tertib, takbiratul ihram dan niat harus bersamaan. Kemudian tasyahud yang terakhir, salawat serta duduk tasyahud dan salam tu. Ini maknanya tidak tertib di situ. Bersamaan maknanya duduk dengan tasyahud tu bersamaan, tasyahud yang terakhir. Jadi jangan fikir niat sebelum takbiratul ihram ataupun selepas takbiratul ihram. Nah, di sini gangguan iblis, gangguan syaitan tadi. Untuk apa? Untuk menyebabkan solat kita tu tidak betul. Solat kita tu ditolak oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Begitu juga ketika kita membaca tasyahud yang terakhir. Tasyahud yang terakhir ini, tuan-tuan dirahmati Allah, sampailah salawat kepada Rasulullah dan salam yang pertama bahagian kanan. Ini rukun qauli seperti membaca Al-Fatihah. Saya ulang, seperti membaca Al-Fatihah. Syaddahnya, bacaannya ini mesti tepat. Anda baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bukan hanya batal kalau Anda faham, boleh hukumnya gugur syahadah kita. Karena ketika Anda tidak syaddahkan iyyak, ini maknanya Anda telah menyatakan bahwa cahaya matahari itulah yang kami sembah, dan cahaya matahari itu sahaja yang kami minta tolong. Ketika Anda baca takbiratul ihram yang Anda sebut ni rukun qauli. Jaga syarat-syarat sah dia. Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar atau Allahu Akbar. Ini boleh gugur syahadahnya. Na'udzubillah min zalik. Kita menghina Allah. Sebab itu jangan sembarang dalam menyebutkan kalimat bahasa Arab, terutamanya Al-Quranul Karim, dan juga di dalam rukun salat. Ketika tasyahud yang terakhir, At-tahiyyatul, yang mana satu yang Anda sebut ni? Kalau salah penyebutannya, berubah maknanya, batal solatnya dalam mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Subhanallah, Anda telah meminta kepada Allah yang sifatnya jenis kelaminnya perempuan, gugur tak syahadahnya. Na'udzubillah min zalik. Sebab itu saya bukan menakut-nakutkan tuan-tuan, tapi tolong, as-salatu imaduddin. Salat merupakan tiang agama. Salat merupakan satu-satunya wahyu yang difardukan oleh Allah kepada Rasulullah pada malam dimi'rajkan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tolong perbetulkan salat ni. Dan salat juga, demi Allah saya katakan, awal ma yuhasab bihi al-'abdu yaumal qiyamah min amalihi. Mula-mula amal ibadah yang kita pernah buat di dunia ini,
yang pertama sekali akan dihisab oleh Allah adalah salat. Kalau salat kita sah, maka dengan izin Allah selamatlah amalan kita. Tapi kalau salat kita tidak sah, tak sah disebabkan apa? Rukun-rukun salat ini tadi. Rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi, kita pun tak tahu apa dia rukun-rukun ni. Kita menghentang baca saja. Daripada kecil dah hafal dah. Hafal tapi betul tak kena tidak makhraj dan bacaan huruf tu. Sifat huruf tu betul tak? Adakah anda baca A dengan A? Adakah anda baca Ha dengan Ha? Adakah anda baca syaddah atau tak syaddah? Ini boleh mempengaruhi makna rukun qauli dalam salat tersebut. Jadi saya mengajak diri saya dan kita semua, mari kita hisab balik, tengok balik salat kita betul-betul dahkah daripada awal rukun sampai akhir tu betul-betul dah mengikut apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Seperti mana Rasulullah mengatakan, sallu kama raaitumuni usalli. Jadi disyariatkan membaca al-isti'adzah di sini khususnya pada waktu kita dihasut ketika salat. Jadi ketika salat ni ada satu anak iblis yang bernama Khanzab. Ini Khanzab nama dia. Diriwayatkan ya bahawa Uthman bin As radhiyallahu anhu mengatakan dia pernah mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna syaitana qad hala baini wa baina salati wa qiraati." Wahai Rasulullah, sesungguhnya syaitan ini selalu dia mengacau aku ketika aku salat. Susah betul aku nak khusyuk waktu salat ya Rasulullah. Susah betul aku nak menghayati bacaan salatku ya Rasulullah. Selalu saya macam talabus ya Rasulullah. Selalu kadang-kadang saya confused, saya kadang tak sedar apa yang saya baca ya Rasulullah. Terganggu saya ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun mengajarkan kepada Uthman bin As tadi, zaka syaitan, itu adalah ulah, sebabnya adalah syaitan. Dan syaitan yang menyebabkan kamu tadi tak khusyuk dalam solat, tak dapat menghayati bacaan dan zikir-zikir kamu ketika solat tu, dia bernama Khanzab. Khanzab. Kalau kamu pada waktu solat merasakan perkara tersebut, maka Rasulullah ajarkan, fa idza ahsastahu fata'awwadz billahi minhu. Apabila anda merasakan dihasut dan diganggu oleh iblis dan syaitan pada waktu salat itu, maka berlindunglah kepada Allah. Maknanya bacalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim watful ala yasarika thalathan. Kemudian hembuskan ke bahagian kiri, keluarkan angin tapi sedikit ada ludah, sedikit saja, bukan keluar ludah. Ini yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Jangan pula lagi meludah habis orang kiri pula kena habis ludah dia ya. Ini masalah pula. Ini Ustaz Rizal salah sampaikan atau saya yang salah faham ya. Okey. Jadi Rasulullah kata baca a'udzubillah, kemudian hembuskan 3 kali bahagian kiri. Kalau boleh ada keluar sedikit air pun tak ada masalah. Ini adalah wahyu, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi yang mengajarkan cara supaya kita terhindar daripada gangguan iblis. Tapi saya tengah solat, macam mana pun dalam solat ketika saya diganggu tu saya baca auzubillah, bukankah solat itu nanti batal Ustaz? Saya mau tanya kepada tuan-tuan, kalau membaca auzubillah dalam solat sengaja ataupun tak sengaja, batal tak solat anda? Yang membatalkan, salah satu yang membatalkan solat itu adalah bercakap, betul tak? Ya, bercakap yang tidak ada kena mengena dengan solat. Saya mau tanya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kalau tak dapat jawab ni memang tak balik malam ni. Ya, hari ini saya ada exam sedikit. Okey, kalau baca a'udzubillah, ya, kita baca dalam solat ni, mungkin karena gangguan iblis daripada waktu kita baca Al-Fatihah ni. Baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Contohnya, batal tak solat tuan-tuan? Bukan tak nak jawab Ustaz aja lah jawab, kami tahu dah jawabannya ya. Jadi tak batal. Tuan-tuan, salat itu terdiri daripada qiraat, zikir dan juga doa. Membaca ayat Al-Quran, berzikir, tasbih dan juga doa. Kalau anda lakukan 3 perkara ini pada waktu anda salat, salat anda tidak batal. Tetapi pada saat anda membaca auzubillah, ketika itu anda baca Al-Fatihah, yang tu terputus Al-Fatihah anda tidak boleh sambung. Contohnya, pada saat kita baca Al-Fatihah ni, rukun rakaat yang pertama,
Sampai kepada firman Allah, ihdinas siratal mustaqim. Datang dia kacau nih. Ingat, Rasulullah ajar kena baca a'udzubillah, kemudian hembus 3 kali. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau anda baca dalam hati tapi agak lama. Ketika anda putuskan bacaan ihdinas siratal mustaqim dengan a'udzubillah, bacaan Al-Fatihah itu anda tak boleh teruskan. Anda kena ulang balik daripada bismillah. Sebab satu di antara syarat sah Al-Fatihah itu, anda tidak boleh pisahkan bacaan Al-Fatihah itu dengan waktu yang lama ataupun dengan ucapan serta bacaan yang tidak ada kena mengena dengan Al-Fatihah. Contohnya juga, anda baca ihdinas siratal mustaqim, alhamdulillah, anda kata. Tak boleh anda baca siratal ladzina an'amta alaihim. Anda wajib ulang balik daripada bismillahirrahmanirrahim. Cuma orang yang mendengar, jangan baca pula dalam solat tu yarhamukallah, solat dia batal. Sebab apa? Sebab itu bercakap. Kalau tak batal, ganti ka dengan hu. Kalau laki-laki, yarhamuhullah dalam mazhab Syafi'i. Yang ini doa, so tidak batal solat tersebut. Jadi ini juga fiqhnya ya tuan-tuan ya. Saya yakin tuan-tuan dan puan sudah belajar ilmu fiqh khususnya dalam bab solat ni. Jadi di dalam solat ni tadi, satu ya, musuh utama kita, nama iblis itu adalah Khanzab. Dan Khanzab ini adalah satu di antara 9 anak iblis. Rupanya ada 9 anak iblis, tuan-tuan. Dan iblis ni rupanya dia ada keturunan. Rujuk dalam surah Al-Kahfi ayat 50, Allah mengatakan, afatattakhizunahu wa dzurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhalimin. Bi'sa ila akhir al-ayah. Apakah kamu nak menjadikan iblis dan juga anak cucunya sebagai penolongmu, sebagai walimu? Kata Allah. Ayat ini menegaskan bahawa iblis ada cucu, ada anak keturunan dia. Tapi apakah iblis itu menikah? Adakah istri dia? Ulama berbeza pendapat dalam hal ini. Tetapi yang pasti dalam satu hadis yang sahih, Rasulullah mengatakan, la takun, jangan sampai kamu menjadi orang yang, ini jangan marah ya, yang suka pergi ke pasar. La takun awal man yadkhul as-suq wal akhir man yakhruj minhu. Janganlah sekali-kali kamu menjadi orang yang mula-mula masuk ke pasar, dan juga jangan menjadi orang yang paling last, terakhir keluar daripada pasar tersebut. Sebab apa? Sebab fiha bada syaitan wa farikha. Di pasar itulah tempat syaitan bertelur dan menetas. Ini hadis yang sahih. Saya nakalkan daripada kitab Riyadhus Shalihin lil Imam An-Nawawi. Jadi menetasnya bagaimana? Insya-Allah pada pertemuan berikutnya. Rasa masih ada satu lagi ya. Kita akan ulas lagi siapakah 9 anak iblis tersebut, dan 9 anak iblis ini masing-masing ada tugasnya, ada kerjanya. Jadi bukan saja suami istri itu pisah, bercerai, bergaduh setiap hari suami istri. Itu ada salah satu unsur daripada gangguan satu di antara 9 anak iblis tersebut. InsyaAllah kita akan teruskan pada pertemuan berikutnya, tempat-tempat di mana kita disyariatkan, dituntut untuk memperbanyak berlindung kepada Allah, khususnya membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafarat al-majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'na fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma tsabbit qulubana ya Allah. Wa Allahumma ya muqallib al-qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.